Malä kɛ nhiam kä naath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ kui̱ riɛk mi naan a tuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kiɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi nɛy tin kɔn tin kuac kɛ channel ɛmɛ deri latkɛ kiɛ deri subscribe kɛ ɣöö deri lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ deri kɛ cua mal a ji̱ki. Ɛ riɛk kɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ riɛk ɛmɛn ci rɔ ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Kɛ gua̱a̱th run waŋɛ da̱a̱n kɛ ruacɛ da̱a̱n ca lat kiɛ mɛn ca gɔ̱a̱r kä social media. Kiɛ naath tin kɔn ci ruac kɛ ji̱ wec ɛn wi̱ni ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan cikɛ ci dëëcnikiɛn ci kɛn civilian ci kɛn kɛ mak. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk ko̱r ɛmɔ kɛ jɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ luɔtdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɔ la̱t kɛ jɛ. Nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä Nasir ci dëëcni South Sudan People Defense Force ci kɛn nɛy ti kɔn ala civilian ci kɛn kɛ mak. Ca lat ɣöö ci nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w kä dëëcni kɛ ram kɛl kä ŋuɛ̈tni mi ci li̱w mi ca näk thia̱a̱ŋ kɛ wäär ɛ kɛn ko̱r di̱i̱t ɛ kɛn tuɔɔk ɛn walɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛn da̱a̱n ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɛ wen ɛ Nasir ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ɛ cɛ wä te dëëcni South Sudan People Defense Force tekɛ thi̱n, cieŋ kɛn rɛy rɛɛk, ca lat ɣöö kɛn tëëkɛ wec mi tɔr mi tekɛ thi̱n, duŋni ɣöö wa ci kɛn ruac kɛ naath kiɛ ci kɛn cieŋ kɛ naath kɛɛl. Mi nyuuth ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk kɛl kɛ ta̱a̱ mal kä mi la go̱r kɛn ɣöö dee te rɛy nath. Kɛ ɣöö mi ci dëëcni ci kɛn cieŋ kɛ naath kɛɛl kiɛ ci kɛn ŋɔak nyuak kɛ naath kɛɛl nyuuth jɛ gɔaa ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ mal kiɛ ci naath rɔ̱diɛn liŋ. Ɛ riɛk dan ci tuɔɔk ɛn walɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣɔnɔ ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn tin la civilian kiɛ ji̱ wec cikɛ rual kɛ dëëcni ɛn duɔ̱ɔ̱p dan rual kɛn kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ thuɔ̱kdɛ mɛ thuɔ̱kdɛ banɛ jɛ diany kiɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛŋu mi ci rɔ lat ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ci ko̱r tuɔɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir, dëëcni South Sudan People Defense Force tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir cikɛ raan ci kɛn ɛ näk thia̱a̱ŋ kä ŋuɛ̈tni wec wi̱i̱ kaal. Ɛ kɛn näk raan ɔ thia̱a̱ŋ kɛ wäär kɛn dëëcni South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Nasir. Kä Nor mi te thaar rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Ɛ jɛn ɛn daanɔ ca lat ɣöö i̱ tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p daanɔ ɛn kuk kɛ naath lɛ wä näk kɛ jɛ ka̱n lat gua̱a̱th mɛ ban jɛ kulɛ lat kɛɛl. Ɛ kɛ kui̱ ko̱o̱dan ci tuɔɔk kä ɛŋu mi tuɔɔk rɔɔdɛ jɛ kɛ ɣöö ca lat ɣöö ni kɛ gua̱a̱thdan cik raan näk thia̱a̱ŋ kɛ wäär cu ral mɔ cu tuɔɔk kɛ run waŋ ɛmɔ. Cukɛ jiɛɛn kä cukɛ naath cu kɛn kɛ mak. Ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ wäär ëë thia̱a̱ŋ. Ca lat ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn wec ci kɛn wä nak piny duŋni ɣöö cikɛ näk ram kɛl ci kɛn nɛɛr ɣöö ci kɛn ŋa moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn gua̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kä dëëcni kɔn la dëëcni Salva Kiir Mayardit, cikɛ dëëcni Doctor Riek Machar Teny, kɛ dëëcni Salva Kiir Mayardit nyieeny tɔ̱ni kɛ naath kɔn la civilian kiɛ civil kiɛ naath kɔn tin la ji̱ wec tin cia dëëcni. A wa kɛ nɛy tin kɔn tin ci dëëcni kɛ mak rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ kɔr gua̱th mi ci wä ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛr yɛ kɛ mɛ kɛn ni tuɔɔk mi banɛ kulɛ latdɛ ko banɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat do̱ kɛn dëëcni tin la dëëcni South Sudan People Defense Force tin te rɛy wec kä Nasir ca lat do̱ kɛn ci kɛn ji̱ wec ci kɛn kɛ luth. Ci kɛn ji̱ wec ci kɛn kɛ käm cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Wa kɛɛp kɛn ŋuanɛ kɛ buɔ̱m. Ci kɛn ŋuanɛ bä ci kɛn ŋä nyuak kɛ naath kɛl. Kä lat kɛ jɛn ɣöö ti mal tëë thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl bä mi la riɛk mi no̱o̱ŋ rik ɛ tin kɔn tin tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛ ruac ɛmɔ tuɔɔk ɛ thia̱a̱ŋ kɛ thaak 10 ca jɛ lat in ɔ kä wäär mëë ci dëëcni South Sudan People Defense Force cikɛ ji̱ wec kaal ci kɛn kɛ wä nak piny tin te kaal wi̱i̱ lo̱lä mi cɔal i̱ Kui̱c Lɔw Poc mi te kä Tɔ̱r Juɔ̱ɔ̱c thaak rɛɛk. Cikɛ ram kɛl näk kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛn gua̱a̱th ci kɛ naath wä ma̱a̱k thi̱n ɔ. Guɛcɛ jɛ mi wi̱i̱ raan wi̱i̱ jɛ ma̱a̱k nyuuthɛ jɛ ram mi wi̱i̱ näk ni jɛ. Mi wä kɛn naath wä kɛn kɛ ma̱a̱k kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ni ti wi̱i̱ kaal wä kɛn kɛ näk. Ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi jak kɛn ɣöö bikɛ naath bikɛn ɣöö näk kɛ jɛ mɔ. Ɛ gua̱a̱th mëë tëë mi ca lat ɛ gɔaa. Ca lat ɛ kɛn dëëcni cuc kɛn rɛy wecin wi̱ni kɛn dëëcni kɔn la dëëcni South Sudan People Defense Force ca lat ɛ kɛn thilɛ kɛ kuän mi cam kɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ kuän mi cam kɛnɛ ɛn kumɛndan ku kɛn lätdä kɛ thilɛ kuän mi ka̱m kɛ kɛ. Ca lat ɛ kɛn ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn tekɛ buɔyni kɛn buɔyni tɔ̱ɔ̱lɛ kɛn wi̱i̱ a läth yiëër. Wa ci kɛn kɛ yian rɛy lo̱lä mi cɔal i̱ Tɔ̱r Juɔ̱ɔ̱c. Ɛn Tɔ̱r Juɔ̱ɔ̱c ɛmɔ ti civilian wi̱i̱dɛ bä ti ci ti buɔyni kɛn i̱ kɛn kɛ la̱th yiër bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Wa ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu dee ni cu kɛ ruac no̱o̱ŋ cu kɛn kɛ la̱t kua̱rkiɛn kiɛ kua̱r kɔn la kua̱r ŋuɛ̈ni kɛn kua̱r kɔn la kua̱rkiɛn la kua̱r dec kɛ. Cu kɛn lat ɣöö ca buɔyni ni kɔ ca kɛ wa̱a̱r kiɛ ca rɛykiɛn ca kɛ naŋ ɛ ŋuɛ̈ni. Kä rɛy buɔynikiɛn ca kɛ naŋ ɛ ji̱ wec tin kɔn te kaal, ji̱ wi̱c kaal. Cua kɛ jiök ɛn ɣöö ba kɛ cɔl kɛ ɣöö ba kɛ bi luäk kä nɛy ti kɔn ba cɔl kɛ ŋa̱ni kɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni kɛ nɛy ti kɔn ca guic ɛn ɣöö kɛn lät nɔmɔ. Ca kɛ jiök yɛn ɛ cua tëë mi jiäk mi bia la̱t duŋdɛ ɣöö banɛ ŋuɛ̈ni banɛ kɛ cɔl kä banɛ bi ruac kɛ kɛɛl gua̱a̱th mi ko̱o̱m mi ci kɛn la̱t ɛn ɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt kiɛ mi jiääk. Cua ruac ɛmɔ cua jɛ yan piny ɛlɔ̱ŋ mi ca nhɔk ɛ kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin te rɛy ruac ɛmɔni dee ni cu mɛ nath kɔn la kua̱r ŋuɛ̈ni kɛn kua̱r ɛn kɔn la kua̱r dee ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ wa ŋot kɛn nɛy tɔ̱ ni ka̱n kɛn cɔl ɛ ka̱n ŋuɛ̈ni ka̱n kɛn cɔl cu nɛy ti pa̱nykiɛn cukɛ jiɛn nɛy ti kɔn la dee ni cukɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn wä rɛy wec ɛmɔ ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni wen. Cukɛ nath ma̱k. Kä cu kɛn nɛy ti cuɔp kɛ cu kɛn ram kɛl cu kɛn näk kɛ nɛy rɛw ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Wa nyɔk bä bakä bä ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn naath cu kɛn kɛ nyɔk kɛ ma̱k bä. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni ala jiɛc ɛn bo̱r mëë cɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk wa cukɛ rut ɛn thol rɛy kɛ Nasir. Cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn ɛ kɔn ɛn ca ma̱k ko̱r ɛ dee South Sudan ɛn te piny Salva Kiir Mayardit bi kɛn kɛ wä thiec kiɛ bikɛ wä nyieny kɛ jɛ wa cukɛ cu cop. Wa ben yɛn gua̱a̱th mɔ ca kɛ bi luɔc jɔk. Ɛ nɛy tin kɔn tin la ɛ kua̱r Nuääri kiɛ kua̱r ŋuɛ̈ni. Ɛ wa mɛn jiäk ɛ lɔc nath ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋot kɛn ɛ mun ɛ tuɔɔk ɛ wa ruac ɛnan ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin la kua̱r ŋuɛ̈ni kɛn ɛ kua̱r decni ɛ wa kɛn decni kɛn kuäär in kɛn liŋ. Wa ni kɛ jiɛn ɛn gua̱a̱r dul kɛ cu kɛn raan wä bɛr ram mi jäl kɛ rɛy Nasir kiɛ kɛ kuany lual thuan ɛn gua̱a̱th mi. Cu kɛn ram mɔ cu kɛn ɛ bɛr duŋni ɣöö ram mɔ kɛn kɛ näk wa ram mɔ cɛ leny kɛ buɔ̱tdɛ cuɛ cu ŋɔc. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu ko̱r cu rɔɔdɛ cu nyɔk ɛ nyɔk kam dee ni South Sudan People Defense Force kɛnɛ nath ɛn kɔn ti la civilian ni kiɛ ji̱ wec. Cuɛ cua jɛn rom ko̱r ɛnɔ cua dee ni South Sudan People Defense Force cua kɛ cu näk nɛy ti cop kɛ ŋuan ɛn gua̱a̱th mɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan li̱w nɛy ti cop kɛ ŋuan kɛ jɛ kä dee ni South Sudan. Ɛn gua̱a̱th mɔ cua kɛ cu juɔc rɛy kaaliɛn. Kä nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec ca nɛy da̱ŋ rɛw ca muc kɛ gua̱a̱th ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn gua̱a̱th mɔ, ɛn gua̱a̱th mɔ ci ko̱r tuɔɔk thi̱n ɔ. Duŋni ɣöö thil ram mi ci tɛth niɛn kiɛ thil ram mi ci li̱w kä kɛn dee ni kɔn la dee ni jiɛc ɛn bo̱r kiɛ dee ni da̱a̱ wec. Ɛn täämɛ ko̱r cɛ cuɔ̱ŋ ko ca kɛn nɛy tin yiëëth ca kɛ luek. Ci wi̱i̱ni jiec ɛmɛn bo̱r cikɛ ben rɛy cieŋni diaal ko dee ko̱r dee jɛ luɔc thi̱n duundɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn la kua̱r kiɛ kua̱r buɔ̱ŋni ci kɛn jiec ɛn bo̱r ci kɛn ɛ luek ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö canɛ ko̱r canɛ jɛ päl. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä ci dee ni kɔn la dee ni South Sudan People Defense Force ci kɛn ci wä nyuuth dhɔriɛn. A jɛn ta̱a̱ daanɔ ci ciaŋ cɔ la̱a̱t kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir ɛn walɛ. A ciaŋ mi bɛc bɛc pa̱ny ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ko̱r daanɔ ci tuɔɔk ca la jɛn a ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ca wi̱i̱ni kɛ cakɛ joc kä ŋi̱c kɔn ɛn ɣöö Nasir nanɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ba cop bɛcɛ. A wa ci nɔmɔ kiɛ riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk inɔ kä ca nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni ca kɛ luek kä ca nɛy tin kɔn ti la dee ni South Sudan People Defense Force ca kɛ nyɔk ɛ luek bä. A wa ca ko̱r ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ kua kui̱ny ɔ dɔ̱ŋ mi bɛ nyɔk ɛ loc thi̱n kiɛ mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ ni kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ cu wäärä kiɛ run thilɛ mi ŋa̱ckɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ca lat ni kɛ gua̱a̱th ɛ pay wä ci kɛn lat ni ɛ ram ëëdan ëë ca näk ɛ kɛn dee ni dee col ɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ci dee ni ci kɛn ɛ lo̱k kɛ ruacdan ca lat. Ɛ wa jɛn ɛ daat ɛn jak ko̱r ko bɛ te thi̱n kiɛ bi naath wä kɛ wä kɛ mi nyienykä. Ko ci dee ni ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn man riɛkdan ci kɛn ɛ lat dee kɛn lat i̱ ci kɛn ɛ lat. Nɔmɔ ɛ jɛn daan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn ko dee lät ti dee kɛn ku la cip guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal banɛ dee ni.